Esselamu aleyküm, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun. Yayla boyu programmamıznıñ sevenleri, muhlisleri, elbette ki, sevilenleri. Çünki biz de sizi çoq seviyik ve size hızmet etmekten ğayet memnunmız. Bugünki Yayla boyu programmamızı Bahçisaraydan tekrar devam eteyik. Hoş keldiñiz programmamıza. Keliñiz, beraberlikte salonımıza kireyik ve misafirlerimiznen tanış olıp, Yayla boyu programmasını da başlayıq. Güzel nağme oldu, bir de böyle güzel mühitte gerçekten de heyecanlanmamaq elde degil. Sevgili dostlar, bugünki misafirlerimize Baydardan hoş keldiñ dedik. Aliye Qırım müendislik pedagogika universitetini oqudı ve şimdi de devam ete magistrada ve İngiliz dilinden ders bere, doğrumı? E, doğru. Amma, elbette ki, burada İngiliz dilinden laf ettirmek içün degil, yırlatmaq içün davet ettik. Şimdi, bugün güzel-güzel bir yırlarımız olacaq. Ebet, Çünki çoq olacaq. seve yırlamayı. E, şimdi Leviza hanım Ne diycek deseñiz, Leviza hanım da bitasıdır. Bita, torun ve öz ara bağlılıq. Ve Leviza hanım da güzel bir yır yırlaycaq bugün bize. Hem suhbet yapacamız. Tekrar hoş keldiñiz. Sevgili dostlar, siziñ de bu qadar az arada biraz körüşmedigimiz vaqıtlar oldu. Vallahi, öyle bir teşekkür etem ki buradan er kese. Bütün bu içtimaiy bağlarda, telefonlarda sizler çoq yazdıñız, çoq soruştırdıñız, çoq böyle tilekler, dualar etesiñiz. Qırım ve Qırım dışı. Hepiñiz o dualarnıñ içindesiñiz gerçekten de. Men seyircilerimizden, halqımızdan, uzaq ve yaqın hepsinden çoq razıyım. Siz de bizden razı oluñız. Aliyeye bir sormaq isteyim de, balalığındanmı çoq böyle yıra ve çoq atik kendisi de? Aliye bek terbiyeli qız, onnen ğururlanamız. O, ev işinde bütün işlerge anasına yardım ete, evler, ev işinde, oquşlarında bek yahşı oqudı, mına oquşını da bitirdi. Özü yırlay edi, bütün muzıkalarnı işite, Özünde de. Başlay edi. Öyle mi? Birinci, eñ birinci eşittigiñ yır nasıl yırdı, sevdigiñ? Birinci türküm Aynene edi. Aynene. Aynene? E, Aynene. Ya, öyle mi? E. Şimdi, öyleyse bugün baqıñız, sevgili dostlar, bugün Yayla boyu programmamızda böyle qısmı da olacaq, yır, suhbet, Arada biz soñ yemek pişirecemiz. Senden nasıl bir yır yır alayıq da, soñ bir ana yırımız da var bugün bizim. Sıra-sıra cezveler olur. Sıra-sıra cezveler. Bir cezveler qaynasın deysiñiz, öyle mi? Evet. Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar, Sıra-sıra cezveler qaynar da qaynarlar. Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar, Alimeniñ qaşları oynar da oynarlar. O, yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla, o. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla. Alimeniñ elleri çerberdir, çerberdir, Alimeniñ elleri çerberdir, çerberdir, Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir, Alimeniñ tişleri bem-beyaz mermerdir, O-o-o. Yandım aman, yandım aman, yandım Alimege maşalla, O-o-o. Yandım aman, yandım aman. Şimdi bu arada da men ne demek isteyim, bütün teleseyircilerimizin, sizlerin de diqqatıñızı böyle bir celp etmek isteyim bu etrafa da. Baqıñız, sevgili dostlar, etraf, bütün bizim tarihımız, qarbaba, qart dedelerimiz, analarımız, köylerimiz, medeniyetimiz, güzelligimiz hepsi bunda var yani. Olardan ğururlansaq, ne qadar ğururlansaq azdır. Niye? Yahşı manada deyim. Çünki bize çoq güzel terbiye, bize çoq güzel medeniyet, ahlâq, aile duyğusu, yani ne desek dolduramayız o şeyi, sırayı. İşte mına gördügümizde bize öyle şey güzel qaldırdılar. Alimeniñ elleri çeberdir, çeberdir dediñiz. Evet. E, tamam da, Aliyeniñ elleri de çeberdir desek olurmı acaba? Belki mi? Varmı öyle bir şey? Ha? Evde çoq seve anasına yardım etmeyi, dey, bize yardım etmeyi de. Genç qızımız, genç qızımızın becerikliligi, yani istidatı, bir de ana ve bita ile bağlılığı. Leviza hanım, sizden bir ana türküsi var. Kendisi eskiden qalan şeydir da o, böyle yırlana edi. Bizim nasıl edi o? Nereden ögrendiñiz onı? Men bu yırnı anamdan eşitip ögrendim. Anamıznıñ adı ne edi? Anamnıñ adı Şefiqa edi. Allah rahmet eylesin ona, ruhu şad olsun. Olardan ögrendiñiz, ya? Olardan ögrendim. Anadır evniñ közü, Ay kibi küler yüzü. Aqiqattır dünyada Ananıñ aytqan sözü. Eki bayram bir olmaz, Anağa iç toyulmaz. Ana babasını sevgen ömür boyu hor olmaz. Ana babasını sevgen ömür boyu hor olmaz. Açqan güller solmasın, Analar hor olmasın. Bala içün ğam çekip, Közü yaşqa tolmasın. Yayla boyu dağ olur, Çubuq ekseñ bağ olur. Ana bağrına bassa, Hasta bala sağ olur. Arma, armut teregi, Bitmez insannıñ keregi. Merhametke toludır Analarnıñ yüregi. Alma pişse aşalır, Çegir-çegi taşlanır. Balaların tilleri Ana ilen başlanır. Ne acayip dünyamız, Aşqa tolu soframız. Öz balañıznı sevgende, Anañıznı unutmañız. Qısqadır ana sözü, Dülberdir onıñ yüzü. Onıñ kibi qıymetli Ana Vatannıñ özü. Appaqtır ananıñ başı, Elâlıdır bergen aşı. Ester edik er daim, 140-qa kirsin yaşı. Bu sözler gerçekten de. Qıymet, qıymeti olmayan sözlerdir. Yani bu şeynen biçilmez. Bu anadır işte bu sözler. Şimdi sevgili dostlar, analarımızı, bitalarımızı, babalarımızı yanımızdayken biz olarına bütün sevme, yahşılıq yapma, sevindirme imkânımız varken o fırsatı elden vermeyik. Ve bugün bize mutfağa keçsek, aşhaneye keçsek, onda bugün ne pişirmek isteysiñ bize? Biz bugün yantıq pişirecemiz. Esas bitamı pişirecek, senmi? Yoq, men pişirecem. Öyleyse keliñiz, mutfaq, aşhanemize keçeyik ve yantığımızı pişireyik. Sevgili dostlar, mana endi bize mutfağımıza keldik. Aytqanımız kibi, yantıq. Amma yantıq nasıl yantıq dedik? Quru yantıq. Quru yantıq dedik, baqıñız, quru yantıq. Ne içün quru yantıq deymiz? Çünki biz onı yağsız pişirecekmiz. Yağsız tavada pişecek. Eveli böyle bizim adetimiz var. Aş ayanda ya yemek pişirende, eger üstüne kelsek, bereketli olsun deymiz. Size men deyim, bereketli olsun. Sağ oluñız. Evet, er kesin mutfağı, mutfağında, evinde, hanesinde bereket olsun ve aş ayanda da afiyet olsun. Hamırnı azırladıq, astıq. Evet. Hamır yımşaq olğanı kerek. Ha, biraz yımşaq olmuş kerek, e? Soñ biz böyle tögerekni yaptıq. Soñ. Hamırlarnı açasıñ, deycek. Evet. Men, meselâ, çiberekni de sevem, mantını da. İkisini de. Qaysı tez pişse, men onı sevem. Eveli yantıq dediñ, hamırı dediñiz, yumşacıq, biraz yumşacıq. Hamırnı bastıq, yumşacıq. Evet. Soñ etni azırladıq. Buyurıñız. Et, etke ne yaptıq? Soğan qoştıq, soñ tuz, qarabiber, azçıq suv da qoştıq, suv. Endi er şey azır. Evet, soñ. Bunıñ adı neydi? Tögerek, tögerek. Çıqırıq. Bu çıqırıq, evet. Gel yanıma, çiberekten aşatayım sana, dedi ya. Şimdi burada Gel yanıma, yantıqlardan aşatayım sana. Öyle mi? Evet. Sobamız yana. Tavamız sıcaq, tavamız. Evet. Yahşı. Buyurın. Ana, birinci oldı. Anadan bitadan ögren de, özüñ pişirdigiñ yemek. Nasıl yemek? Çibörek. Birinci çibörek mi pişirdiñ? Evet. Öyle mi? Qaç yaşında ediñ? Bilmeyim. On, on yaşında edim. Va! Men balalıqtan sevedim yaramağa, Baydarava yolları. Biz başqa yerde yaşay edik. Nerde yaşay ediñiz? Baqıñız, baqıñız. Nerde yaşadıñız, başladıñız yaşamaya? Men İçki qasabasında doğdım. Soñ biz, maña beş yaşında olğanında, biz Baydarğa köçtik. Çünki anamnıñ tarafından çoq bizim bitalarımız yaşay, onıñ içün olarnen beraber yaşaymız. Siz sevesiñizmi Baydarnı? Evet. Amma Baydar gerçekten de güzel yer, ya? Pek yahşı. Ana, baqayıqçı. Baqıñız, qabarmaya başladı. Pek qabardı. Böyle. Evet, bunu da çevirdik böylece. Bunu da. Endi azır. Qoy. Tamam, çıqtı. Oo! Azır, azır. Yantıqlarımız azır. Mana. Yantıq, sa ve torun yapan yantıqlar. Sırada daa bar, şimdi pişirecekler de. Ne diyecek ediñiz? Aş tatlı olsunmı? Aş tatlı olsun. Şimdi tadına baqacamız. Elbette ki, eminim ki, çoq güzeldir. Eminim, çoq güzeldir. Men dayanamayım, ağzıma baqacaq. Afiyet olsun cümlemize. Bütün qızlarımıza böyle ögreteyik yemekleri, er türlü işi, gerçekten de, çünki olar kelecekte ana ve bütün evi aylandıran, evin diregi hanımdır, deyler ya. Onıñ içün çoq sağ oluñız. Biz şimdi birazdan bunı biraz toparlaycamız, ondan soñ. Studiyamıza keçecemiz, programmamız devam etecek. Sağ oluñız, var oluñız. Sizler de çoq sağ oluñız. Biraz aşayıq, ya? Aliyeden bitası ile beraber, Leviza hanımnen beraber böyle güzel bir yantıqlar oldu. E, şimdi çeberligini gördük. Eliñize sağlıq. Gerçekten de böyle. Biz de bizim medeniyetimizde, elbette ki, sofra medeniyeti diyeyik endi, bunı da diyeyik. Endi yır, şiir, böyle bu bunları ayttıq, yırladıq, yırlay, gene yırlaycamız da, bu yemekler bizge, bizde mühimdir de, yani bizde diqqat ayrıla yemeklere, doğrumı? Dualarımız, toylarımızda, yani analar, bitalar qızlarını Nege hazırlaylar büyütkende? Esas nege hazırlaylar? Bizim milletimizde qız bir yerge barğanda bilmek kerek, musafir kelgende nasıl onı kütip almaq kerek. Misafiri qarşılamaq. Qarşılamaq kerek. Nasıl yemeklerni pişirip, sofrağa nasıl dülber etip bermek. Şimdi, sevgili dostlar, varğanda dedi ya, Yani qız evlenip vardığı yerinde yüzü ağ olsun, ana-babaları ondan sevinsin, ğururlan. Yani bunı deysiñiz yani, doğrumı? Soñ, soñ keldi qaynata, qaynanası, işte o, o vardığı yerinde pişirmek, sofra donatmaq, e. Qaynana, qaynatanı ürmet etmek, evinde öz ana tilinde laf etip. O, o da var ya. Qız baladır, oğlan baladır, yaşlığından, balalığından terbiyalamaq kerek. Yani, ana tilini balalığından başlaycaqsıñız. Evde öz tilinde, ana tilinde laf etmek kerek. Yani, qız bala esas vardığı yerinde böyle utandırmasın içün, onıñ mektebi, aile mektebi balalıqtan başlay deysiñiz, öylemi? Balalıqtan başlay. Onıñ mektebi balalıqtan, yani ana tili beşikten diyen kibi, mana böyle olması kerek. Yani qızlar hepsi, demek ki, Aliye kibi çeber olsun. Biz onı isteyik. Bir yırımız qaldı, ya? E. Qaysı yır olacaq? Ey güzel Qırım. Ey güzel Qırım. E. Şiir ile beraber, öylemi? Keliñiz, keliñiz, sevgili dostlar, Aliye icrasında Ey güzel Qırım yırını diñleyik. Qırımsız men kimim? Mensiz ne Qırım? Yoq menim temelim, dağ, deñiz, çölim, Yoq menim milletim, yoq menim köyüm, Qırımnı coymaq men içün ölüm. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalığım ösken yerge közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım. işe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Ey, aziz milletim, başını köter, Davranmay iş tutsaq, ocaqlar söner. Qırımsız biz kimmiz, bizsiz ne Qırım? Yoq olur adımız, yoq olur yırım. Bala-çağa Vatanım dep közyaşını töke, Qartlarımız elin cayıp dualar ete. Men bu yerde yaşamadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Men bu yerde yaşamadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Keliñiz, her zaman göñüllerimiz, fikirlerimiz, işimiz, kendimiz her zaman birlik içinde olayıq, bir olayıq ve her zaman bir-birimize özümiz istedigimizi halqımıza, bir-birimize de isteyik. Gerçekten de bir büyük aile olaraq yaşayıq. Sevinçler her zaman artsın, kederler bitsin. Yani biz duamız da bu olsun. Misafirlerimize de çoqtan-çoq teşekkür etem, çalğıcılarımıza. Sizler de vaqtıñızı ayırdıñız. Şimdi inanam ki, ayırdığıñız vaqıttan memnunsıñız yani. Aliye, Levize hanım, soñunda teleseyircilerimize ne demek istersiñiz? Bütün milletimizge Allahım sağlıqlarını versin, sağ olayıq, birlik olayıq, ana-babalarımız balalarına, evlâtlarına yahşı terbiyeler verip, kelecekte yahşı insanlar olıp, birlik olıp, sağ-selâmet yaşayıq. Sen soñ sözüñi de, soñ sözüñi de şiirnen aytmaq isteysiñ, öyle mi? Ep. Nasıl şiir olacaq? Refat Çaylaq İç bir vaqıt. İç bir vaqıt, e? Keldiñiz içün sizlere teşekkür etem. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Şiirimizi alayıq öyleyse. Kim ne dese, desin maña, yapqanımnı yaparım. Doğmuş halqım, daim saña baht qapusın ararım. Gece-kündüz küreşirim, küç-quvetim acımam. Yer qazarım, taş töşerim, aslı da iç boldurmam. Qara deñiz, yüce dağlar maña yardım eterler. Yazda yağmur, qışta qarlar maña quvet berirler. Olar meni, men olarnı quçaqlarım, saqlarım. Hor halqımnı ezse ağrı, dayanalmay ağlarım. Kimligimni bildiririm, lafta degil, küreşte, Öz halqımnı küldüririm, qızdırırım küneşte. Ğam, qasevet, ne sen, ne men iç bir vaqıt körmeyik, İç bir vaqıt ne sen, ne men sürgünlikni bilmeyik. İç bir vaqıt, iç bir vaqıt qara künler kelmesin, İç bir millet bir-birine sen satqınsıñ demesin. İç bir vaqıt yaş balalar evsiz-barqsız qalmasın. Daim kökte küneş külsin, ketsin, kelsin turnalar. Er bir millet eyilik kütsin, bahıt tapsın, insanlar. Sevgili dostlar, bize ayırdığıñız vaqıt içün çoq teşekkürler eterik, sevgiñiz içün, sayğıñız içün. Allaha emanet oluñız, kelecek programlarımızda körüşmek üzere deyik. Bugün size işte güzel misafirlerimiznen hızmet ettik. Sağ oluñız, var oluñız deyim. Allaha emanet oluñız.